Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavat em selam amare mangle pejgamberese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Najangleder oven saste bašo tumaro pišiba, komentarija, spodeluvanje taro video kova so mukljam le okova kurko. Ko samo to tumaro javiba, pišiba, osetingjam deka barabar amencar, em akale phralencar kova so ine izradujme umrenca, deka ine ine trošale, ine ine radosno. Osetingja pe adava asajbe. A mora te vakerav deka osetingje pe em tumare dasva. O Allahi te ovel zadovoljno tumencar, em amencar da, inšallah. Avdive ka družina amen, nane te ovel dersi, na, nego ka ovel jekh, te vakerav sar dujto delo taro odčit, adava amaneti so muklen le upro amare pike, ko savo način tano sprovedime. Znači, otkako organiziringjam ala štar pandž umre čhavenge, znači, na nakhla, kobor te vakerav, duj trin dive već počningjam e dujtone akcijaja, kote panda 34 čhaven izradujngjam. Hajde prvo ka počminav taro jekh čhavo kova mangljam čačutnese te radunkera le but, osobeno lesoro phral. Odobor kaj ine le kefi, merako, Alen, tu te dža ki umra. Korkori ov ko piro izlaganje vakergja amenge ki grupa, vakeri: Me isi ma ko merako. Isi ma ko merako te ovav sebepi, osven so sikagjum le but dunjalučka bukja, akava tano lesoro lafi, osven so sikagjum le but dunjalučka bukja, isi ma kefi te sikavav lese nešto so na postojnela pošužo ki akaja dunja osven i Meka thaj Medina. Em iskreno mora te vakerav soske deka ov mangla korkori te prezeminel o troškija, e dali so vakergja, mangava hedija mire phralese te dav. Amen pa vakergjam lese, pa dobro, o dženeti tano odoborka baro, so duri em o Džibril da alejhi selam umoringja pe, keda počingja te letinel. A vakerava, sose na dozvolinea amenge da amen da te ova delo taro akava šužipa, i apsolutno lesoro da kalbi da radujnkergjam le, em sebepi tano ov, sebepi injam amen, sebepi lesiri okolina tari familija isto učestvujinge, kote mangle jekh hedije te den tu. Našti te iznenadina tu ine, sose sebepi tu džanea najšukar, ama sar god te ovel, to phral but mangela tu, but ceninela tut, tiro kher, tire familija. Dovaja ko Allahi, inšallah keda ka ove ko adala thana, ma bistre te spomnine le. Zaslužinela adava tiro phral. Em akaja poruka tani lično lese kova mukljala mange te spodelinav la e džemate. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Svako početak isi le piro kraj. Elhamdulillah e Allahese, kova dengja amen te ova jekh arka, hem te keda jekh karavani, te bičhala ko šuže thana, hem te bičhala taro amaro than, tari Kumanova, te bičhala jekhe grupa, te džan ki umra. Maškar adala, kedingje pe taro jekh dženo, povlečingja pe o katanco dži ko 10, 12 džene. Ali maškar adala 12 džene, isi jekh miro paše, kova so khuvgja mange ko kalbi. Em kova maškar o klipija dikhlum, em na astargjam o than te na bičhalav le te ovel misafiri. Pa kergjum jekh grupa mire amalenca, em phengjum, isi ma ko nijeti te bičhalav jekhe manuše. Adava manuš bešela maškar tumende. Pa ka šaj li te dozvolinen mange te lav adava upra mande? Pa mire phrala phenge, na, tiri familija tani miri familija. Uključingjam amen, em te la ole da te bičhala. Zadovolno inum taro sa okola kola so pomožingje ma, em kola so ikergje amaro katanco, dži ko posledno manuš te džal, te obavinen pi umra. Pa ka molinav e Allahe, sa so ka džan ki umra, o Allah te kerel kabuli lengi umra. Ali maškar tumende talo adava phral, hem kova so mangla e misafiri te ovel, adava talo valeni. Oja, me da keda dikhljum, manda ežongja ma hari i poruka olesiri, ali džanava deka čačutnese alen but mangela tut, but mangela tut. O dujto iznenaduvanje so kergjam le, kergjam le duje čhavenge kola jekhe pendžarava le, adava tano Nazo, em o dujto tano Marvin, vikinela pe o čhavo. Iskreno, Marvin, o babo na pendžari tut, but potikno injan, na džanava tut, but terno injan, ama sa adava so šungjum tutar, em so šungjam o čhave kola so injam zaedno ki grupa, samo tutar šukaripa šungjam. Znači, apsolutno na ine nikoj so te vakerel amenge nešto bilačho tutar. Em palo lengoro keriba lafi, osetingjam deka injan manglo ko adava džemati. Manglo injan maškar o čhave, dovaja ko Allahi kobor so injan šukar panda pošukar te ove. Em inšallah dovaja ko Allahi te zasvrstini te korake, pošto terno injan. Te zasvrstini o Allah te korake, te čekore ko akava drumo. Te ove, inšallah, daja. Te ove, inšallah, imami, predvodniko e kale umetesero, em čačutnese but tuke radujnja amen. Em o dujto Nazo, so šaj te vakerav tuke, babo. Tu bariljan dži mande, subhanallah. Tu, o Kemal, o Ševkija. Inen e delo mandar, em panda inen da, panda inen da. Mangle inen ko akava džemati. Čačutnese but ine mange pharo, keda šungjum deka našti te ispuninel pe akava amaro nijeti, sebepi mora te džanen deka o Nazo ine le nesave privatna pharipa ko kher, em adalese lestar tani odložime i umra, dindoj lafi, dindoj lafi, inšallah, Nazo, keda ka sredinel pe, inšallah, tire bukja, deka adava amaneti kova so leljam le te radunkera tu, inšallah, o Allahi ka omogućinel amenge te realizirina le. Ama deka rungjan, čačutnese dikhljum deka rungjan, em inšallah Allah te arakhel tut, tire familija, tire manglen, em inšallah te ove sar so injan ine. Pametno, gogjaver, em so but sviginela pes mange, iskreno, so injan ko tire lafija. Allahi te zasvrstini tumen jekh jekh tikno delo taro lengoro radost. Isi jekh phral. Lesere čekorja ko akava drumo ko Allah Azze ve Dželle ine žrtva, bašo sa adava periodi vreme. Lesere čekorja ine mire čekorja. Lesoro životo inam le but than, jekh taro sebepija so me sikiljum te čitinav e Allahesoro kitabi, tano sebepi me so čitinav kitabi Allahesoro. Adava phral. Hem adalese da sa adava lesoro den deneš baro trud, ked te zvoninav lese, nikad na phengja na, mada nane delo taro sredo. Adava phral tano Nazo. Mora te vakera. Nikad na odbingja ma za nešto. Phrala, ka vodine taro, vakeri, ka vakeri ka vodina. Phrala, našti, i tarenge kave te dengja na rek. Znači, nikad ko ništo na odbingja ma. Adava čhavo ine žrtva islamese. Taro mire tikne berša. Znači, taro 12 berš sako šingjam ko kija džamija, ko Bejtullah, hem den dele džihadi. Hem adalese da, celokupno trudo bašo sa adava, adala phrala kola den denes mangena le, hem trudinge pe olese, adava jekh najšužo poklon so šaj te dobina adava phral, hem adala phrala organiziringe lese, inšallahu teala, akava berš, ko novembar mesec, te ol misafiri Allaheso, hem o phral o Nazo te džal ko Bejtullah, te ol tano jekh taro kola umradžije kola treba te izvršini umra. Tekbir! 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 Allahu ekber! Tekbir! Allahu ekber! I iskreno dova kerdi ko Allah tebareke ve teala. Šaj hari zakasninela. Ama vallahi billahi, o Allah bičhalela ko vistinsko momenti, keda tuke najpotrebno, em keda tu najviše ka radujne tut. Em i kerdi dova ko Allah tebareke ve teala. O robo so kerela dova ko Allah tebareke ve teala, o Allah nikogaš Olesiri dova na bistrela. Odolese, amen džaja ko akava drumo. Odolese, mo phral Marvin, spremin tut te ave amenca ki umra. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Katida amen panda hari ki umra, sa o phrala tari džamija ikla, počastingja amen amaro Allahi. Elhamdulillah, ja Rab, bašo nimeti, ka muka mazani amare dijen, ka muka mazani amare romnjen, ka roven o čhave pali amende, amaro kadi ahi karol Kjabake. Katida amen panda hari ki umra, sa o phrala tari džamija ikla, počastingja amen amaro Allahi. Elhamdulillah, ja Rab, bašo nimeti. Amen produžinaja amare nijeti. Amaro nijeti ki akaja grupa ine jekhe familija te radunkera la but. Kher kote me so bariljum, kher kote me but ceninava adava kher. E stanovnikon e adale kheresoro mande tane but cenime, em but tane mangle. Iskreno but mangljam te radunkera tut, Rahman, em iskreno but mangljam te radunkera te dade. Mora te vakerav. Kobor god amen te manga tu, Rahman, mangljam te radunkera tu. Međutim, pobaro mangipa ine len tire amala, kola lele pese ki obvrska, em keda kergjam e Marselea lafi, keda kergjam e Antonioja, prvo Marseli vakergja na. Amen već mangaja te radunkera e Rahmane, em amen vakeri prezeminaja kompletno, vakeri ala troškija, amendar tano hedije. Ine amenge iskreno pharo, pošto čačutnese mangljam te ova sebepi te dikha adala tire asva, međutim, očigledno deka tire amala poviše mangle tu amendar, em dova, inšallah, Allah te zamangel em tut, em ole. Em dujto mangljam but te radunkera tire dade. So šaj te vakerel pe taro tiro dad? Pošteno, iskreno. Manuš kova na birinela e džemate. Manuš kova sajginela e džemate. Manuš kova ahlakoja kerela daveti. Međutim, kerindoj lafi e najpaše krugoja, mislingjam deka tano pošukar lesere sastipase, adava inšallah te mukel pe za ki nesavi aver prilika, em agjaar da em ulo, em iskreno Rahman but svidingja pes mange, but pharipastar adava lafi keda vakergjan, i keda vakerav le ko javnost da, keda vakergjan, mo dad, ker mange halali, so me ka džav ki umra poprvo tutar. Amen ine amen aver šaj neko nijeti. Amen ine amen prvo te radunkera te dade, te kera o baro Bajrami, a palo adava te kera o tikno Bajrami. Međutim, ovela agjaar te sar o Allahi subhanehu ve teala mangela, pa inšallah tu keda ka rese ko adala thana, ka kere inšallah dova tire manglenge em tire familijake. Akava video akana so ka avel nane povrzime amencar, mora te vakerav deka nane povrzime amencar, međutim, odoborka ine ma merak. Odoborka mangljum te čhivav akava delo te ovel, pošto ki adaja grupa isto džala, adava tano amaro manglo čhavo, adava tano o Esati, o Mustafovski, kote isto javinge pe tire amala, javinge pes amenge, to jest javinge pe ko Ervin, javinge pes. Zamolingje samo dali šaj te ubacina tu ko akava karavani taro umradžije, em ola ine len odoborka kefi, odoborka ine len baro merako tu te dža ko adala thana. E dali so mangle hedije te den. Em čačutnese. Manuš i barvalo, keda isi le jekh amal sar so valjani. Ako isi le duj, em ako isi le trin amala, adava tano amalipe kova spominena pe dži ko eftato nebesi. O Allahi olencar te ovel zadovoljno. O Allahi te del len bereketi, em što više delo taro adala džemati, delo taro adala amala, ine amenge da isto mukajeti. Dova ko Allah te barakeri lengoro bereket, lengoro rsk, Em inšallah sa adala čhave, inšallah te ovel sebepi te džan ola da ki umra. Pa neko anel salavatija paše, neko anel dural. Ama eke, inšallah, kova sebepi amen da neko te anel salavatija kotar pašutno than. Amin. Pa kerav ko hajri nekome umra, kotar celo mali grupa me phaleske, sateske, inšallah, ka del salavatija. Tekbir! Tekbir! Amin, amin. Amin, inšallah Rahman. Amin, ja Muin. Amin, amin, ja Muin. Oven saste, oven saste. Tumen jekh kalbi para kergjen le, inšallah, Allah tumenge ka irini so tumaro kalbi mangela, adava te irini tumenge, inšallah. Amin, amin, inšallah Rahman, amin. Oven saste. Estağfirullah, estağfirullah. Oven saste bu. Allah te nagradini, inšallah. Amin, amin, Allah. Šukir o Allah so kergja nasipi te džan čačipnase te keren paše zijareti, em te vakeren tuke alum, ja Resulallah, doborka paše alum, te šaj te kerav tut zijareti, hem te vazdav me vasta, hem te kerav dova, hem so dukhava man, te iskažinav le, ama oj sati nane te ovel kokori, inšallah neko hajrimi i umra e Rahmanese da. Tekbir! Allah! Vallahi, mange čese, Hajde, ušti više, Rahman. Neko vesile mora te ovel, ne, čačipnase o Rahmani but rumgja. Baš ki sofra, am sabine rumgja, em ki sofra ke nasipi, ja Rab. Ovo bi šaj ker nasipi mo čhava, mi dera mende te. Bešaja amen amala ki grupa em vakeraja isi amen panda jekh umra te dal. Panda jekh umra te dal. Kerindoj lafi kas te birina. Ne, normalno, na nekas čhivea, pa posle nekas razmislinea. Pa nekas kosea, pa nekas ubacinea, pa šunea kale, šunea okole. Sedina ma ko jekh lafi. Vakerava, subhanallah, dikh save manuša jam amen. Amen čhivaja nese manuše pa kosaja le, pa phenaja na, akava tano pošukar olestar ili slično, međutim, a te sedina ma kobor i tano Allahi subhanehu ve teala milostivo, keda ka vakerel: Hulin tumen ko džennet. Sa o Allahi oprostingja tumenge. Em akava tano tumenge spremime. A o meleke ka vakeren: Esselamu alejkum. Kova rahmet si le o Allahi subhanehu ve teala. Pa jara amen ko keriba lafi phralencar. Kola momenti pišinela mange jekh phral. Vakeri, dikhlum tumaro prvo video, vakeri, but jum radosno, vakeri, bašo akava video, vakeri, keren, vakeri, dova, Allah manda te vikinel. Em čačutnese vakerava akava e čhavenge, i vakeraja, subhanallah, zar nane akava deka o Allahi mangela le? Kaj baš pogodingjan ko akava momenti? Em adava tano amaro phral o Severdžani, Ili pendžardo maškar amende sar o Klintoni. Čačutnese, Klinton, but radujnja amen tuke. Uvek keraja tuke dova bašo nešto, a tu džanea adava, ama kana i tano vreme te kere korkori dova tuke. Allahi te zamangel tut, te zamangel te familija, ek ek tikno video taro lesoro radost. Eke be, kurva, akate, buti kere, buti kere, dova. Samo da va gore. Elhamdulillah, šukr. Te bičhalena ma dova i doši. Pa ben te kere mange dova, tire dušman tara vas, subhanahu wa ta'ala, te dova ka Ka džal, inšallah, ka džal. Inšallah, inšallah. Inšallah. Ama u stvari ne greška, nije te amen celo vreme vakeraja, te ovel e romni, te ovel e romni, ama u stvari i dova nane ko pravo than. E da lese, inšallah, ko naš Allahese, o spremi to pasoši te dža ki Kjaba te kere dova. Allahu ekber! Tekbir! Allahu ekber! Tekbir! Allahu ekber! Tekbir! Allahu ekber! Amin, amin, amin. Amin. Amin, amin. Amin. Mudargja ma ti poruka, Klinton, mudargja ma, na samo ma, mudargja sa e kale čhave, mudargja. Oven saste, so te vakera. Oven saste, bravo, hadžila, na džanav so te vakera vi aver. Isto samo so koristin maksimum na dava divesa, dari so ine maksimum. Znači, ker tuke dove, ker tuke to ibadeti. Dove sar so injan pametno, gungjarave sar so injan tuke, te arakhe te dija, te arakhe te familija. Em Allah te tuke adava so tuke hajri tuke, em hajri te dijake, em hajri tire kherese. Oven saste but. Oven saste but. Kobor i šukar keda injan sebepi nekas te asarkere. Kobor i šukar keda injan sebepi asajbe ko adava kher te ane. Kobor i šukar te mange te phralese adava so mangea le korkori tuke. La havle ve la kuvvete illa billah. Hamdi Allahese bašo akaja ideja. Hamdi Allahese bašo takati so dingja amen. Hamdi Allahese subhanehu ve teala so opkružinela amen šukare manušencar. Em elhamdulillah te Allahi so durakerela amen taro bilačhe manuša. E kale videoja mangava javno te zahvalinav ma dži ko svako phral, phen kova so dingja amen dumo, em kova so učestvujngja ko akava amaro, te vakerav, tikno ama baro proekti. Baro proekti. Čačutnese but injam radosno ko adava. Dovaja ko Allahi subhanehu ve teala te del tumen sastipa, vestipa, te del tumen mangipa. Dovaja ko Allahi, ako isi nesavo musibeti upro tumende, upro tumaro kher, upro tumare mangle, akava tumaro dejba ko akava drumo, inšallah te ovel sebepi o Allahi te odstranini nesavo bilačhipa tumendar. Te zgolemini tumaro hajri, tumaro asajbe ko kher, a te durakerel svako bilačhipa, em svako asvin, tuga, em nešto slično. E umradženge mangava sa kalbea, phravdo lengoro drumo. Sar so vakeraja, saste veste te džan, saste veste te irinen tumen. Keren tumenge dova, tumenge em tumare manglenge, pa ki kraj ka keda ka spomninen. Spomninen amen da. Spomninen adala manuša kola ine sebepi te ostvarini pe adava so Allahi subhanehu ve teala odredingja. Oven saste, sa e phralenge, sa e phenenge. Kola i tane em javno, kola i tane but tajno. Oven saste čačutnese, keda injam zaedno, injam but zorale. Allahese inen ko amaneti, sa vilja, sa kalbea. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.